Laengz zingh oc, mienh muoz yietc zungv ih ndorm mangc yiem naaiv Facebook weic zuqc naaiv mv zeiz yie ganh zoux hnangv, mv baac ih zanc yie zoux norm video oc. Yie zoux duqv norm video nor, yietc zungv nduov Siou Ging-Sou guanh ninh mbuo yietc zungv tengx lorqc, fungx wuov fienx daaih bun yie, yie haih gapv zunv gorngv yie mbuo zoux duqv 10 hnyangx nyei gong se hnangv haaix nor oc. Liuz naaiv se taan diqv dien bun meih mbuo buatc mangc gaax yie mbuo Siou Ging-Sou nyei gong ndongc haaix kouv ndongc haaix lauh, mv baac longc jienv jiex. Yie oix bun zuangx mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv caux ninh nyei domh za'eix tengx yie mbuo siou duqv ziangx. Cuotv liuz naaic, ih zanc yie oix gorx-kaeqv an norm fangx bun yie oc. Yie oix gorngv diqv dien taux nduov dongh wuov Doctor Herbert Purnell oc. Ninh mv zeiz caux yie mbuo hnoi-hnoi nyei Siou Ging-Sou zoux mv deix gong, mv baac yie gengh oix gorngv diqv dien taux ninh oc. Weic zuqc ninh se caux jienv ninh nyei auv siev ninh mbuo nyei maengc mingh Taiv-Guoqv hoqc mienh waac yaac lorz mienh sienx Tin-Hungh oc. Ninh haih mienh daaih aqv, liuz ninh tengx mbuo Iu-Mienh zoux cuotv mbuo Iu-Mienh nzaangc. Ih hnoi mbuo cingx daaih duqv Ging-Sou nyei nzaangc daaih longc. Nqa'haav ninh yaac fiev duqv mbuo Iu-Mienh dimv nzaangc sou, dongh ih zanc meih mbuo mangc jienv naaiv norm sou oc, maaih jienv ninh caux jienv ninh nyei auv nyei fangx nyei naaiv. Nduov yie yiem wuov maaih norm magazine nor zorqv norm fangx daaih. Weic ninh zoux nyei gong, Meiv Guoqv caux ziex norm guoqv hungh jaa cingx zieqv duqv mbuo Iu-Mienh fingx nyei waac, yaac tengx mbuo Iu-Mienh maiv la'kuqv mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic aqv. Norm dictionary dimv nzaangc sou naaiv se gengh longc jienv haic. Maiv zeiz mbuo naaic hnangv, ninh yaac faan ging, ninh yaac tengx wuov faan Ging-Sou nyei mienh, yaac caux jienv tengx yie mbuo siou Ging-Sou naaiv guanh norm gong nyei yietc zungv mienh. Haaix zanc yie mbuo nduov mv haih zoux mingh nor, oix maaih haaix nyungc naaic nor, yie mbuo lorz ninh daaih tengx oc. Yie mbuo gengh dor-ziec Tin-Hungh weic ninh mbenc ziangx naaiv dauh Tin-Hungh nyei bou daaih tengx yie mbuo. The purpose of this video is to share a little bit about our 10, 12 year work recording the Bible. But most importantly, it is to show God's hand in the completion of the Bible recording project. Besides the Bible recording team, I want to acknowledge Doctor Herbert Purnell, Professor Emeritus of Applied Linguistics at Biola University. He and his wife offered their lives to serve the Lord, and they went to Thailand to learn the Mien language and evangelize to the Mien people. Having learned the Mien language, he also helped develop the Mien language script. Later, he wrote the Iu-Mien Dictionary, which is on the screen right now. And I took this picture from a magazine that has the dictionary portion on the right side and then the left, he and his wife. With the dictionary that he wrote, he actually raised the status of the Mien language so that now schools and the United States government and other countries recognize the Iu-Mien language. He has also been a tremendous help with the translation of the Mien Bible and the Bible recording project. We just want to give thanks and praise to our God for Doctor Purnell in helping make the Bible available today for all to hear. Ih zanc mbuo muangx video, mangc video duqv oc, duqv. Norm video naaiv 18 naaic ti mv bei. Yie gorngv naaiv ndaauv haic nor oc, yaac zoux duqv lauh. Mv baac Lai-Youz fin-saeng ninh gorngv, hnamv daaih nduov mbuo zoux nyei gong 12 hnyangx naaic, 18 naaic ti naaic mv ndaauv, ninh gorngv. Zeiz nyei oc, mv ndaauv. Yietc zungv mienh zuov jienv muangx oc, oix hiuv duqv naaiv deix jauv-louc. Tov Tin-Hungh nyei baengh orn njiec yiem buangv ngorc oix muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Weic ih hnoi Mienh Ging-Sou waac haih youh gormx lungh ndiev aqv. Yie se Meix Siouc Sei Paan, Tin-Hungh nyei bou hnangv. Laengz zingh haic Tin-Hungh bun yie caux ziex dauh maaih buonc tengx siou Ging-Sou waac duqv daaih muangx. Naaiv norm gong gengh zoux duqv lauh yaac maiv hungh hec zoux, weic Tin-Hungh tengx dorh jauv lorz gong-mienh bun ziangh hoc mbenc ziangx nyungc-nyungc qiemx longc nyei cingx zoux duqv ziangx. Hnangv Tin-Hungh nyei fin-mienh orn Se^lupv^mbaa^mben nyei hnyouv weic ninh nzauh gomv maiv ziangx zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Se^kaa^li^yaa 4 zaang 6 yiemc gorngv, Maiv zeiz kaux qaqv, maiv zeiz kaux banh zeic, mv baac oix zuqc kaux yie nyei Singx Lingh. Singx Lingh nyei qaqv tengx Tin-Hungh nyei gong-mienh cingx faan ziangx Ging-Sou daaih longc. Fih hnangv nyei, weic Singx Lingh nyei qaqv ih hnoi mbuo cingx duqv Ging-Sou waac siou ziangx, bun mienh yiem haaix norm gorqv lungh ndiev yaac haih duqv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ceng mbuo nyei Tin-Hungh bun ninh duqv njang-laangc, ninh nyei ziangh hoc dunh yunh haic. Siou Ging-Sou naaiv norm za'eix hnangv haaix nor jiez gorn daaih? Duqv 12 hnyangx jiex daaih aqv. Yie mbuo zueiz jienv fin-saeng die nyei biauv gorngv taux oix zuqc siou Ging-Sou waac weic hengx douh mingh maiv taux wuov deix dorngx nyei mienh duqv haiz Tin-Hungh nyei waac. Liuz, taux zih hlaax 30, 2010 wuov hnyangx bieqc YIDG wuic caangh laangh taux siou Ging-Sou. Naaic hnyangx, Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou siou daaih an cassette tape longc duqv 20 hnyangx aqv. Mv baac daauh nzunc siou daaih maaih dorngx camv haic. Hnangv naaic, YIDG dingc daaih oix siou ziangh buonv Ging-Sou waac yaac ginv yietc guanh mienh tengx jiez gorn zoux naaiv norm gong. Yiem Richmond maaih Guei Liemh Saeturn, Kaeqv Cing Yaangh, Mei Siouc Seix Paanh yie ganh, caux jienv Jeff Dangc yiem Seattle, Washington, liuz ginv fin-saeng die C.W. Calloway daaih tengx bun za'eix. Yie mbuo siepv-siepv nyei jiez gorn jiu tong daav za'eix hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh, lorz duqv doqc Ging-Sou mienh, muangx Ging-Sou mienh, muangx Ging-Sou da'nyeic nzunc nyei mienh, caux jienv siou Ging-Sou waac nyei mienh. Naaiv guanh mienh dingc daaih gorngv, tengx siou Ging-Sou nyei gong-mienh oix zuqc dorh maengc gan jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Ging-Sou waac se yietc liuz. Hnangv naaic ninh mbuo nyei maengc yaac oix zuqc fih hnangv nyei yietc liuz gan longx Tin-Hungh. Siou Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou daauh nzunc wuov, yie ganh duqv 18 hnyangx hnangv. Janx-Yangh Yinh, Mark Hoekstra, benx President yiem Talking Bible, faan daaih gorngv, gorngv waac nyei Ging-Sou nyei gorn, caux ninh nyei gong-mienh daaih tengx siou Ging-Sou waac. Wuov zanc mv maaih haaix dauh hoqc jiex siou Ging-Sou nyei gong, siou daaih dorngc camv. Taux naaiv nzunc yie mbuo oix siou daaih gauh longx jiex cingx aengx heuc Mark Hoekstra daaih njaaux yie mbuo yiem 6 hlaax 21 mingh taux 22, 2010 wuov hnyangx. Mark Hoekstra njaaux taux hnangv haaix nor longc horpc qiex, hnangv haaix nor zueiz an gorngv waac nyei ga'naaiv caux hnangv haaix nor nqaeqv ga'nyiec qiex maiv bieqc siou Ging-Sou nyei dorngx. Yie mbuo hoqc liuz haaix longc jienv haic, oix zuqc njaaux nzunc yiem Seattle, Washington, benx da'nyeic norm siou Ging-Sou dorngx. Yie ganh njaaux hnangv haaix nor longc horpc qiex, liuz Jeff Dangc njaaux hnangv haaix nor siou Ging-Sou waac. Yie nyei juoh Cindy Saepan caux yie bieqc cie-ndaix mingh Seattle hoqc. Hoqc liuz, nqa'haav Richmond siou Ging-Sou guanh, Guei Liemh Saeturn siou Ging-Sou mienh, caux yie ganh doqc Ging-Sou mienh, caux jienv yie nyei juoh Cindy Saepan muangx Ging-Sou waac mienh, jiez gorn siou Ging-Sou yiem leiz-baaix feix, 12 hlaax 23, yietc norm ziangh hoc wuov. Dor-ziec haic Tin-Hungh yie mbuo duqv jiez gorn. Siou Ging-Sou maiv hungh hec, mv baac zorc aengx gauh aqc. Muangx Ging-Sou mienh lorz dorngc nyei waac se hnangv naaiv: doqc ba'latc siepv, ba'latc donc, bungx ndortv nzaangc, tipv waac, gorngv waac maiv junh, fai longc dorngc qiex tiuv Ging-Sou waac nyei eix leiz. Siou Ging-Sou mienh mangc computer lorz dorngc nyei dorngx se hnangv naaiv. Ga'nyiec ga'naaiv mbui bieqc. Siou Ging-Sou nyei ga'naaiv siou daaih maiv benx, nzuih mbui bokv bokv deix nor, fai doqc daaih faix haic, fai mbui haic. Muangx zorc Ging-Sou maaih i kang. Siou nyei ziangh hoc muangx liuz aengx fungx bun Naaiv Luangh fin-saeng muangx da'nyeic nzunc wuov dauh mienh. Ninh fiev an jienv zeiv gorngv dorngc yiem haaix zaang, haaix yiemc, hnangv haaix nor dorngc, hnangv haaix nor zorc, caux yiem computer haaix norm ziangh hoc cingx haih lorz duqv buatc zorc. Duqv ninh nyei zeiv daaih nor, doqc Ging-Sou mienh oix zuqc doqc ei jienv daauh nzunc nyei qiex ndongc haaix hlo, ndongc haaix siepv, ei jienv qiex nyei eix leiz. Naaiv gengh aqc duqv zoux nyei, weic zuqc ziangh hoc jiex daaih lauh nor, qiex haih tiuv fai butv hlaa longx daaih mv lauh nor, qiex ganh nyungc, doqc daaih qiex mv fih hnangv. Siou Ging-Sou waac mienh oix zuqc gaatv siou daaih wuov deix waac an horpc dorngx, maiv bun waac nqaeqv ziangh hoc ndaauv haic fai nangv haic. Oix zuqc maaih noic camv nyei. Mark Hoekstra gorngv, mbuo siou yietc norm ziangh hoc nyei Ging-Sou waac nor, siou Ging-Sou guanh nyei gong longc nzengc 20 norm ziangh hoc cingx duqv daaih muangx. Yie mbuo hnamv jienv longc 5 hnyangx siou Ging-Sou ziangx aqv. Mv baac siou taux 12 hlaax, 2011 duqv yietc hnyangx, siou duqv Cuotv I^yipv Nzamc Leiz-Latc, Cong-Mengh Sou nyei 1 zaang mingh taux da'luoqc zaang, caux Tin Deic Douh 1 zaang mingh taux da'faam zaang hnangv. Maaih ziex nyungc dangv jauv. Maaih computer waaic, siou daaih nyei waac lorz maiv buatc, butv baengc camv maaih mienh ndortv, gong nyauv hmuangx doic nyauv, maiv kungx lorz maiv duqv ziangh hoc siou Ging-Sou. Bieqc 2012 wuov hnyangx, yie mbuo caangh laangh lorz siang-za'eix. Taux 12 hlaax hnyangx, Allan McGuirl tengx Nqaauv Gamh International jiez gorn wuov dauh yiem Canada, caux jienv ninh nyei gong-mienh Joe Light daaih Meiv Guoqv tengx cuotv siang-za'eix. Dorh ziec haic Tin-Hungh, Nqaauv Gamh International naaiv norm gorn zaanv cuotv nyaanh tengx Iu-Mienh maaiz muangx Ging-Sou waac nyei ga'naaiv zanc njiec yietc buonc. Ei Allan buatc mbuo siou Ging-Sou ndongc naaiv donx, siou 20 hnyangx cingx daaih duqv longc nor, mienh camv haic zungv daic mingh, mv duqv muangx kuv fienx aqv. Ninh nyei za'eix se longc camv guanh Taiv-Guoqv mienh mangc jienv siou Ging-Sou, weic zuqc gong-zinh yiem wuov Taiv-Guoqv gauh aiv nor, mbuo haih cingv ninh mbuo tengx siou gauh siepv deix. Taux zih hlaax 2013 nyei wuic, YIDG nqoi nzuih longc naaiv norm siang-za'eix, yie mbuo ziouc lorz qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc hnangv yiem Meiv Guoqv nor an jienv mbuo Iu-Mienh Outreach Center yiem Mae Janx, Chiang Rai. Tin-Hungh mbenc ziangx naaiv norm siou Ging-Sou dorngx, Jeff Dangc caux jienv Guei Liemh i dauh bieqc cie-ndaix mingh njaaux Taiv-Guoqv mienh hnangv haaix nor doqc caux hnangv haaix nor siou Ging-Sou waac. Ninh mbuo ginv duqv juqv dauh doqc Ging-Sou mienh caux jienv i dauh siou Ging-Sou mienh, benx i guanh. Yietc guanh siou Ging-Sou guanh maaih biei laanh mienh. Siou Ging-Sou yiem Taiv-Guoqv maaih ganh nyungc nyauv. Taiv-Guoqv nyei mienh maiv haih ziang naaic mingh siou Ging-Sou yietc aanx fai yietc norm hnoi. Taiv-Guoqv siou Ging-Sou guanh oix zuqc guangc jienv ninh mbuo nyei liangx-ndeic, lorz mienh div ninh mbuo zoux gong, cingx haih mingh siou Ging-Sou. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc bun gong-zinh tengx ninh mbuo maaiz nyanc, maaih dorngx bueix, caux tengx cie youh ninh mbuo cingx haih mingh siou Ging-Sou. Yietc nzunc yiem yietc norm leiz-baaix, Yietc guanh siou ziangx Ging-Sou, da'nyeic guanh taux daaih nor, wuov guanh nzuonx mingh zoux ninh mbuo nyei gong, tiuv jienv hnangv naaiv nor siou jienv mingh. Yietc hnoi siou hietc norm ziangh hoc, yietc norm leiz-baaix siou duqv biaa hnoi. Doqc Ging-Sou nyei mienh haiz kouv nor, bun muangx wuov dauh doqc, hnangv naaiv nor siou jienv mingh. Ei naaiv norm za'eix hnamv jienv taux 2014 Yesu cuotv seix zipv wuov siou duqv ziangx dapv jienv ziex nyungc muangx Ging-Sou nyei ga'naaiv aqv. Mv baac maiv haih. Bieqc 2017, Seattle siou Ging-Sou dorngx maiv zoux gong aqv. Ging-Sou mienh suiv dorngx njiec Portland nor, oix zuqc lorz siang-Ging-Sou dorngx, siou Ging-Sou qiemx zuqc longc nyei yietc zungv ga'naaiv, caux yietc dauh siou Ging-Sou mienh. Dor-ziec haic Tin-Hungh yiem Portland aengx tipv dauh doqc Ging-Sou mienh cingx siou duqv ga'siepv deix. Maaih mienh camv haic tengx daux gaux yiem ziex norm deic-bung. Maaih daux gaux guanh, fin-saeng die tengx fiev email. Maaih laanh mbuox laanh tengx jienv daux gaux. Zoux gau, hnamv jienv taux 2019 hmuangx-doic wuic nor, siou duqv ziangx aqv, mv baac corc maiv ziangx. Zuov taux 6 hlaax, 2020, benx COVID-19 wuov hnyangx cingx daaih ziangx. Taux 2020 doix jienv fin-saeng die duqv 100 hnyangx, Richmond jiu-baang mbenc ziangx oix hoc ninh nyei si nyetv hnoi, mv baac weic COVID baengc maiv haih gapv zunv daaih hoc ninh aqv. Mv baac laaix COVID maiv haih gapv zunv yiem leiz-baaix dorngh, Tin-Hungh ceix fuqv maaih mienh haih longc YouTube tengx mbuo. Mienh yiem gormx lungh ndiev ziouc duqv juangc jienv hoc fin-saeng die nyei cuotv seix hnoi. Bangc jienv fin-saeng die nyei si nyetv hnoi, mbuo yaac a'hneiv njien-youh hoc mbuo duqv siou ziangx Ging-Sou. Pei fuc haic Tin-Hungh nyei ziangh hoc za'gengh dunh yunh. Ninh maiv zaih yaac maiv nziouv, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Mv nyungc maaih deix naaic gaax, weic haaix diuc mbuo zuov i hnyangx taux ih hnoi cingx daaih bun siou Ging-Sou waac cuotv? Siou Ging-Sou ziangx mv baac oix zuqc liuc leiz ziangx horpc copyright caux license nyei leiz cingx haih bun Ging-Sou waac cuotv bun domh zuangx duqv muangx. Laengz zingh haic Jeff Dangc, siou Ging-Sou mienh tengx yie mbuo liuc leiz naaiv deix gong. Mv maaih ninh nor, mbuo kangh jienv maiv duqv Ging-Sou daaih muangx aqv. Jiez gorn siou Ging-Sou wuov zanc, Thailand Bible Society bun mbuo siou Ging-Sou, yaac bun dieh dauh longc duqv nyei, mv baac oix zuqc mbuox ninh mbuo ndaangc. Hnangv naaic, yie mbuo caux Thailand Bible Society liepc norm leiz-daan, MOU, gorngv jienv YIDG hnangv haaix nor longc duqv ninh mbuo nyei Ging-Sou waac. Siou ziangx Ging-Sou ei jienv naaic norm leiz-daan, yie mbuo fungx fienx bun Thailand Bible Society, mbuo oix bun Talking Bible International caux jienv Galcom International longc mbuo nyei Ging-Sou waac. Ninh mbuo gorngv, oix bun ganh norm gorn longc Mienh Ging-Sou waac nor, oix zuqc ei jienv Digital Bible Library, DBL, faan daaih Ging-Sou lamz, cingx bun duqv dieh dauh longc. Hnangv naaic, yie mbuo aengx longc ziangh hoc liepc Ging-Sou lamz nyei leiz-daan weic YIDG, porv mengh bun Talking Bible International, Galcom International fai haaix norm gorn oix longc mbuo Mienh nyei Ging-Sou waac duqv hiuv, ninh mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou lamz nyei leiz-daan longc Ging-Sou waac. Liepc duqv Ging-Sou lamz nyei leiz-daan daaih, oix zuqc zorqv Ging-Sou waac dapv Ging-Sou lamz. Naaiv za'gengh aqc haic, mv baac Jeff caux ziex dauh DBL gong-mienh jiu tong gau duqv Mienh Ging-Sou waac dapv jienv Ging-Sou lamz aqv. Yie mbuo duqv fungx DBL leiz-daan bun Talking Bible, Galcom caux Mega Voice longc duqv mbuo Mienh Ging-Sou waac aqv. Za'gengh peix fuc haic dor-ziec Tin-Hungh, mbuo zoux ziangx naaiv norm gong aqv. Yietc zungv siou Ging-Sou guanh nyei gong-mienh laengz zingh zuangx mienh tengx jienv daux gaux weic naaiv norm gong. Gorngv zien nyei, hnoi baav yie mbuo haiz kouv, mau, lueic, hnyouv namx, doqc maiv mingh, mangc nzaangc mangc maiv zien, muangx Ging-Sou mienh zingh gengh nyuiz gau, nungx maiv nqoi mangc nzaangc, kungx haiz oix nqipv jienv m'zing mingh hnangv. Siou Ging-Sou mienh za'gengh oix zuqc maaih noic siou, i biaa nzunc yaac maaih. Naaiv luangh fin-saeng yaac gengh kouv haic, ninh benx nduqc nduqc dauh muangx nzengc yietc zungv Ging-Sou waac. Tin-Hungh tengx ninh hnangv weic zuqc ninh gengh maaih noic, maaih suonc hnyouv haic porv mengh longx nyei yie mbuo dorngc nyei dorngx. Tin-Hungh paaiv yie zoux siou Ging-Sou bieiv mienh mv baac yie maiv zoux jiex naaiv nyungc gong. Yie zoux gong benx counselor caangh laangh mienh hnangv. Hnangv yie nyei fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mbuox mienh yie nyei gong se hnangv naaiv. Yie nyei maa ziangh hnoi zueiz jienv caux mienh gorngv waac hnangv. Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx mbuo qiemx zuqc longc nyei gong-mienh daaih tengx naaiv norm siou Ging-Sou nyei gong cingx zoux duqv ziangx. Laengz zingh haic yietc zungv siou Ging-Sou guanh nyei mienh yiem Meiv Guoqv, Taiv-Guoqv, Canada naaic luangh fin-saeng, caux jienv Mark Hoekstra caux Alan McGuirl. Tin-Hungh nyei ziangh hoc gengh dunh yunh. Maiv gunv yie mbuo haiz naaiv norm gong zoux duqv lauh haic, ziex nzunc horpc zuqc siou ziangx aqv, mv baac weic Tin-Hungh nyei za'eix, ih hnoi mbuo maaih dienx taaih, Facebook Live, Ging-Sou nyei qiex haih youh gormx lungh ndiev. Jangx jienv Tin-Hungh gorngv mbuox Se^kaa^li^yaa yiem da'feix zaang da'luoqc yiemc, maiv zeiz kaux qaqv, maiv zeiz kaux banh zeic, mv baac oix zuqc kaux yie nyei Singx Lingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun haiz Ging-Sou waac nyei mienh. Dor-ziec Tin-Hungh bun ninh duqv njang-laangc.